Noj qab nyob zoo tag nrho peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube. Ua nej sawv daws tsaug uas nej twb tau pab txhawb nqa kuv channel puag thaum los txog rau tam sim no, los yog tam sim no rov qab mus rau yav tom ntej. Xws li tam sim no kuv yuav coj nej nrog kuv peb mus saib peb Hmoob cov teb nplej uas nyob rau lub caij tam sim no tab tom siav siav, uas peb Hmoob twb npaj siab mus pib sau nplej teb lawm. Tam sim no yog ib lub caij uas kuj zoo caij zoo nyoog thiab. Xws li ntawm peb lub zos no, cov nplej teb tam sim no nyuam qhuav pib siav xwb, los yog tib neeg nyuam qhuav pib npaj siab yuav mus sau qoob sau loo xwb. Yog li ntawd tam sim no nej nrog kuv soj qab taug lw mus saib peb Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau pem toj siab no zoo li cas thiab nrog rau cov teb nplej uas nyob rau yav toj siab no nws zoo li cas thiab nws kho siab npaum li cas. Vim hais tias nyob rau lub caij tam sim no ces yog ib lub caij uas cov nplej siav siav daj daj, tib neeg npaj siab mus sau qoob sau loo, yog ib lub sij hawm uas kho siab khuav xwb. Vim hais tias cov teb no lawv uas nyob rau pem toj siab, nyob rau puag pem roob siab siab xwb. Xws li tam sim no nce kiag mus rau pem roob no, ntsia mus rau nram yav chaw qes no mas kho siab tiag tiag. Tam sim no peb twb mus rau ntawm thaj teb uas yog ib thaj teb uas kuj zoo tshaj plaws thiab. Thaj teb no nws twb nyob kiag rau saum roob lawm. Xws li tam sim no nej nrog kuv soj qab taug lw mus saib peb cov teb nplej, nws kuj tsis zoo ntau thiab, nws kuj zoo li nej pom no xwb. Niam txiv pej xeem khwv khwv ib xyoos ntuj zeeg los txog rau lub caij uas tam sim no ces lawv cov nplej nws kuj zoo li no lawm xwb. Tshuav li ib ob hnub no xwb ces lawv twb pib hlais lawm. Tam sim no lawv tseem tsis tau hlais, cov nplej nws tseem nyob tau zoo nkauj daj daj ntxuav xub xiab li no. Nej kav tsij soj qab taug lw mus saib saib nej liaj nej teb los yog nej tej nplej nyob rau xyoo no lub caij 2018 no puas zoo ib yam li no thiab. Vim tias peb ua neej nyob ces tsis zoo ib yam thiab, ua qoob ua loo los kuj tsis tshua thooj thiab, vim muaj tej tus ua tau daim teb zoo ces cov qoob cov loo nws kuj siav tau zoo thiab muaj hnab zoo nkauj zoo nplej, ho tej tug uas nrhiav tau daim teb tsis zoo ces nws cov teb kuj tsis zoo tsis muaj hnab. Xws li tam sim no ces cov teb ntawm no nyob kiag ntawm ntug kev xwb. Lawv ua teb nyob rau pem toj siab no mas ntau tiag tiag. Lub caij no tshav ntuj nrig, kuj muaj me kab me noog quaj zom zaws nyob rau pem tej toj siab no thiab. Tiam sis mas peb tuaj lub caij no, thaum tag kis sawv ntxov peb tuaj lawm ces tsis hnov me kab me noog quaj li. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib ob hnub saum no cov niam txiv pej xeem npaj siab mus hlais nplej ces kuv yuav rov qab mus thaij thiab yuav mus rau lub caij uas tshav kub kub ntawd seb puas hnov suab kab suab noog quaj, yuav thaij nrog suab kab suab noog rau nej sawv daws tau pom thiab tau soj qab taug lw mus saib zoo li cas thiab. Cov niam txiv kwv tij neej tsa, toj siab no ces nce kiag mus txog xwb ces tsis hais thaum sawv ntxov lub hnub nyuam qhuav tawm los yog thaum tsaus ntuj lub hnub pib poob, thaum tag kis sawv ntxov mus rau thaum tsaus ntuj los yeej muaj cua tshuab ntxuj ntxiag. Nce mus kiag rau pem roob tej no mas cua tshuab rov vij vwj xwb, lub siab lub ntsws mas yeej tsis nrog lub cev nyob li lawm. Ntawm no mas peb nce mus rau saum roob na, mus rau saum lub roob no nws kuj yog ib roob teb nplej xwb. Ntawm no ces ntsia ntsoov mus rau tim zos Hmoob lawm. Cov zos Hmoob nyob rau tim no mas lawv nyob coob kawg nkaus li. Lawv kuj sau tag nrho tuaj ua teb rau pem lub roob no xwb. Teb mas ntau kawg na, tab sis mas tam sim no kuv mus thaij nplej rau nej xwb ces kuv yuav mus thaij tau ib daim teb ib daim teb xwb. Xws li nej ntsia tim tej no na, teb mas daj peg vog, tib neeg tsis tau sau li. Koj ntsia daim twg los zoo li daim ntawd xwb. Nplej ces siav zom zaws, daj tshwm li nej pom no lawm xwb os. Nej kav tsij pab soj qab taug lw mus es nej thiaj li yuav tau pom cov nplej uas yuav siav siav no mus rau txog thaum uas lawv hlais lawv ntaus tag na. Zoo li nej pom tej no mas cua tshuab ntxuj ntxiag kho siab khuav xwb. Tej me nplej no mas puv puv daj daj, yus ntsia xwb mas twb ua rau yus tsis pom qab hais los twg li lawm, tsis xav xwb, xav mas khwv khwv ib xyoos ntug zeeg. Tej nplej no los nws kuj zoo li no thiab, lawv mas zoo nkaus li tsis tso yus tseg li, vim tias tsis muaj cov nplej no ces yus kuj tsis muaj txoj sia thiab. Yuav tsum muaj lawv, lawv thiaj ua tau mov rau yus noj, yus thiaj muaj dag muaj zog, mus dab tsi los thiaj li ua tau txhua yam txhua tsav raws lub siab lub ntsws xav. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog li kuv coj nej los saib nplej daim ib mus li no lawm xwb. Nej kav tsij npaj siab, peb yuav rov qab mus saib nplej thiab nrog rau niam txiv pej xeem koom ua ke mus hlais nplej los yog rov qab mus saib rau lwm thaj teb dua na. Nej npaj siab tos saib ntxiv mus rau daim ob los yog daim peb. Yog hais tias nej muaj dab tsi los yog xav nug tau, nej kav tsij sau ntawv comment rau nram qab video.